我们请到了 Spada Sang Peanuts 那开船出去多久可以钓到条鱼？我已经忘记了。不错 ，You cannot go to Taiwan. So Taiwan's dessert no taste. It's not so sweet. 台湾は貧乏。No. 思ってたより面白かった。确定不是因为他钓不到吗？Just to make more fishing more dive. We don't have to go to Europe together. 完蛋！嗨，大家好，我是 Kevin， 欢迎来到火星鼠头回归之旅。今天我们请到了 Spada Sang， 就是柴田重信先生知名的磨刀匠。今天刚好是端午节的时候啦，想要让他尝试一下粽子。然后刚刚我们来做一个麻婆豆腐，对，然后我们想要麻婆豆腐配粽子。日本の自慢ですね。長い。Yeah. The style is different. So in Taiwan we have at least two type, and we arguing very hard every single year when this time.This is North Taiwan's 粽子. This is the south of Taiwan's 粽子. You can see the leaf is different. Different, yeah. It's made by bamboo shoot and this bamboo leaf. Oh. Taste is different. Then this is boiled in the water, pan fried, then steamed. So it's kind of different. Mm-hmm. Which yeah, you like? Try, yeah, I would like try. North. North, okay. Yes, north. Mushroom?Mushroom, shiitake, the peanuts. Peanuts! Oh, Taiwan we eat peanuts. Yeah, yeah, I know. Salty. Yeah, I know, but peanuts in chimaki. What's the ingredient in Japan's chimaki? Chicken meat. Chicken meat. Mushroom. Yeah. And sometimes bamboo.No peanuts. No. Dame. Dame. Try? Yeah, try, please.So first, the peanuts first. Then I think it's Uro. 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 Then you can try this. You can see that most of North will use the fatty pork. Mm-hmm. Yeah. But looks same. Looks same, but tastes different. You say the North is better, then your only danger.From the South people. Yeah. If I say South is good, then North people will be angry. Oh, okay. No, oh, different. Yeah. Oh, yeah, different. Very soft. Mm. Very soft, yeah. What do you think? Actually, it's made by the same shop. Which one you like? Okay. 味はこっち。食感は？食感はこっちが好き。へえ。食感はこれの方が美味しい僕は。看他真的很怕死。I think it's a different shop. A little bit different, maybe. 我试试看。好，必须说这个南部粽不是很南部，它的饭不够烂。これ美味しい。これ美味しい。美味しい。これ。Okay, you cannot go to Taiwan. でもこれ、あれは美味しい。あの食感は。食感は。すごい好き。ちょっとモイスチャー。北の方が味が濃いね。ね。Yes, more flavor, I think. More flavor and the, this one is flavor in the rice. So you can try with that. 因为我们刚刚弄这个没有饭，所以我现在拿粽子给他配。Okay, with this, 勾汉瓦伊。西楼沟海，西巴达桑这次来台湾的话，觉得台湾最喜欢的食物是什么？牛肉面。马达。一番好きなのは牛肉面かな。小笼包呢？小笼包跟牛肉面哪一个喜欢？小笼包も美味しいな。小笼包も牛肉面一緒。一緒。是最棒的。为什么你那么喜欢吃辣的东西？因为我发现你吃的很辣，有时候吃的比我还要辣。从小就吃辣吗？辛いものが好きなのは辛いとこう食欲が増すじゃないですか。それがやっぱ大きいのかな。从小就有吃辣吗？あのお父さんがキムチをよく食べてて、たまにちょっともらって食べて、最初は辛かったけどだんだん美味しくなって、それから辛いものが好き。通常日本人好像没有吃这么辣。我必须说他吃的辣度是很惊人的辣度。所以游历过这么多国家。你比较喜欢哪一个国家的料理？ロシアとかイタリアとか美味しいんです。いろいろ美味しいんだけど、最初行って3日とかは美味しいって食べれるんだけど、4日5日6日7日ってなるとちょっときつい。でも台湾の料理美味しいし毎日食べれるから
そういうトータルで考えたら台湾が一番美味しいんじゃないかな。嘘。いや嘘だよ。本当に。パーツを無数に。台湾以外。台湾以外だったらと思ったのどこだろうな。スイスかな。スイスは何の料理？スイスはあのイタリアの料理とかドイツの料理とか、まあ、スイス自体はあのチーズフォンデとか、そう結構ミックスされてて、イタリアのものとかドイツもいろいろあるから、なんていうかな、食べるものがいろいろあるっていうのかな。でもドイツ料理はあんまり好きじゃない。好きじゃない。ドイツ料理はソーセージはいい、うん、ソーセージ美味しい、僕好き。ドイツのじゃがいもダメダメ僕ソーセージ、ソーセージとあのカビーズの、そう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 、でそれがあのあそこの台湾の料理で食べてた、 あのあれも同じ感じ、ああいうのが好き。いう感じ、あれ好き。酸っぱいものとソルティーなものとかお肉とか食べるのが好き。でもじゃがいもはダメ。ジャーマニーのポテトイズナッソクえ、じゃあ逆にあのケビンはどこが一番好き？听起来会算很那个很官方，可是我应该是日本料理。日本以外，日本以外的。日本以外啊。Turkey, kappa, yakiniku, 大好き。Very very good. Turkey. Very good. ギリシャは？Too much sour cream. Ah yeah yeah yeah. I don't like cream. No, no.ミルクだな。グリークはトルキー料理は、ちょっと近い。Turkey's barbecue is very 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 good. Yeah. Actually, I don't like Russia really. Really? Yes. Borscht? No. No good. Oh, I like that. And black pan with salmon. Cooking salmon. Yeah, yeah, with black pan, black bread. The black bread is sour, right? Ah, yeah, a little bit sour. Yeah. Okay. No. I like that. They use a lot of yogurt. That's the problem. Yeah, yeah, yeah. But even I in Russia, I eat the Turkey food. Mm-hmm. It's a lot of immigrants from Turkey. Yeah. Mm-hmm. And I eat the Turkey food. Good. Mm-hmm. The whole Europe, you can eat the Turkey food. Uh-huh. It's better. Uh-huh. If you don't like the food, locally food, uh-huh. go find a Turkey restaurant. Ah, okay. Yeah, yeah.Yeah, when I trip to Europe, if I couldn't find a good restaurant, I always choose the Greek restaurant. You like Greek? Yeah, I like Greek. Yeah. You don't? Yeah. It's okay, it's okay. We don't have to go to Europe together. 完蛋，我们已经变成是英文跟日文的，跟当初的特定完全没有关系。So now you like both? Yeah, I like both. Yeah, you don't offend anyone? No, no, no.自己也可能两边都得罪。How is middle of Taiwan? They have original. No. Oh, no. No, they don't have taste. Like both. They like both. They don't care. Okay. They don't care. You fight yourself. Actually, my go to the college in Taichung, in the middle of Taiwan. Yeah. So they go to a restaurant, 像地图炮, they just see the decoration.Once you see Taichung's restaurant, very large Buddha in the restaurant. Yes. And a lake with the fish. Beautiful. Under your feet. Swimming everywhere. Is it a restaurant or a park? Restaurant. Restaurant. So they don't have the time to taste the food. Wow. 我开玩笑的，开玩笑的。Taichung have a spicy sauce. They added the spicy sauce with every food. Yeah, like this, they'll put it a lot. Oh, really? Yeah. The main dish of their food is not rice, not noodle, not meat, not steak. No, the sauce. Really? Yes. No. 完蛋了，得罪超多台中人。I'm just kidding. Taichung is a good city. Okay. Yeah, they have a lot of. I really like Taichung, yeah, they're good people. Yeah. 我从来没想过那个食物的话题会这么危险。哇，哪里过来？阿妈。Dessert. Dessert. 嗯。安子，安子。安子。这是红豆的碱粽。It's made by rice. Let's try. 甜的。阿妈。いただきます。啊，ダメダメ。ダメ？こっち？もうあんか。あん。あ、これあんこ？もうあんこ。台湾のあんこはちょっと違う。
あ、甘くない。 It's not so sweet. 台湾は貧乏。 No. 台湾の人は薄味が好きなんですか？ Yeah, right. So Taiwan's dessert, no taste. Japan's and the Europe, American, the dessert is very, very sweet. Yeah, yeah, yeah. Because they eat the dessert and with the coffee or tea. Ah. Taiwan want dessert, though. Dessert だけ。Ah, that's why. So then we drink the tapioca. Tapioca. Very sweet. Oh yeah. Yeah. これ美味しいよ。これ美味しい。Just like this, made by this. Yeah, but added a different powder. North people and South people all both like this. It's okay. For both. Understand this. 就他还就是到世界各地去推广他的日本的刀子。为什么会想要除了赚钱之外啊，就是为什么会想要推广刀子到全就这么多地方？元々は24歳の時、今から20年前にアメリカを縦断したんです。24歳。でその時アメリカ人からあの日本のものはすごくいいよって言われて、車とか電化製品。20年前なんで最初で、あの日本に戻って何がいいかな、何を海外にこう紹介できるかなってか見て考えた時になかなか見つからなくて、で日本刀が日本刀ってすごい高いから、僕はその時普通に働いてただけだから、あの買って売れなかったら終わるじゃないですか。で日本刀はダメだなと、で考えてて包丁はどうだろうって思って、で包丁って一家に一本はあるから世界中で見たらものすごい数になるなって思って包丁にしようって決めたんです。でインターネットで日本の包丁のことを調べてたら、記事で日本の包丁鍛冶屋さんってお父さんとお母さんでやるようなちっちゃい会社がほとんどなんですね。で仕事がないし若い人を雇いたくても雇えないから、もし僕が海外から仕事を取ってきて、でその人たちが、ね、仕事が増えて若い人を雇って、で若い人がこうその技術が伝承されたらいいんじゃないかな。それで、どこの鍛冶屋さんのにしようかなって探してた時に、福井県越前市の浅井正美さん、もう亡くなったんですけど、その人の包丁がめちゃくちゃ良くて、あこの人に作ってもらおうって思って、その福井の浅井さんのところに行ったんですね。没有想要去大阪之类这些比较常见的吗？堺は片刃だったから。今は堺も両刃結構やってますけど、僕が始めようと思った20年ぐらい前はもう片刃がメインだったんで、僕は両刃の方がいいと思った。なんでかって外国の人に向けてだったから。それで浅井さんのところに行って、で最初浅井さんが、いやそんなね世界で包丁なんて売れないよって、なんでかって世界にはいっぱいいろんないい包丁メーカーがあるから、そんなこんな鍛冶屋さんが作ったのじゃなかなか売れんと思うよって言われたんですけど、僕はまあいけるんじゃないかなと、で少し売ってくださいって売ってもらったんですね。え、算是刚好搭到这个外国人非常喜欢日本出道的这个潮流。全然買わない。哦，所以这算是他们带起来的。哦，很厉害。で、いろんなお客さん探したけどなかなか見つからなくて、今だったら包丁持ってたら買うって言ったらみんな買ってくれるけど、僕が始めた時は買うって言っても無視、メールも返ってこないし、で、まあ、なかなかお客さんが見つからなくて、で、まあ、僕がこういうことをやるっていうのを友達に話してたんですね。で友達が、いやちょっと結婚したし、ちょっと嫁さんに包丁いるからって言って包丁買ってくれたんですよ。で3ヶ月ぐらいしたらちょっと包丁切れやんできたんだけど、どうしたらいいって言われて、もし売ってもその売ったその先でそのメンテナンスがちゃんとできなかったら多分包丁が売れなくなるだろうなと思って、どんないい包丁でも切れなくなるんで、だから研ぎをもっと勉強しようって言って研ぎを勉強したんです。で研ぎをまあいろいろやってて、自分でこうやるんだけど切れない、なんでだろうっていろいろやったんですね。でまあ、だんだんそれで研げるようになってきて、で海外のお客さんも、まあ、ちょっとずつ見つかって、ちょっとずつこう仕事が増えていったんです。で今度2年3年してくると海外のお客さんがもっと欲しいもっと欲しいなって、製造は最初だからスタートはこんな感じ、製造がこっちでこっちがお客さん
なんだけど、これがだんだんお客さんの方がこう増えていって、製造は上がらなくて、でお客さんがもっと欲しいもっと欲しいってなって、でも作れないってなった時に、鍛冶屋さんに焼き入れまでしてもらったら、まあ、自分も作れるんじゃないかなと。それなりに道具があるんで、で鋼鉄を作ろうそのまま行くと作るってなったんだけど、うちはメーカーじゃないんで、もともとその包丁を仕入れて、でそれを海外に売るっていうのがメインの仕事だったんで、作ったことはなかったんですよ。だから研ぎ直しができるだけの機会はあるけど、メーカーさんと比べたら作る機会は少なかったんですね。切れ味だけは、研ぎをずっとやったから切れ味だけは負けないようにやろうって思って作ったんですよ。海外のお客さんが YouTube でタウンページをバタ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 って切る動画を上げたんですよ。もう今から 10年以上前くらいかな、それがものすごい再生回数まで世界中をこう、なんていうの、我想打个岔是为什么他朋友结婚会买到。あ、だから結婚して、で奥さんが料理作らなきゃいけないでしょ、で奥さんに料理するためにプレゼント、旦那さんがプレゼントで包丁。已经结了婚买了，台湾结婚不能送刀子。僕ら日本は逆で、悪運、悪い運を断ち切るとか、運命を切り開くとかっていう使い方する。Buy a knife as a present for wife. Because now in Taiwan, the wife didn't cook. Ah, okay. Yeah, like my audience, most 99% is men. Ah, 本当？对，料理も、料理も、包丁も。じゃあ台湾は男の人が料理するの？ My wife don't cook at all. She don't cook at all. そうなんだ。We won't say, we won't.Buy a knife as a present for wife. Maybe they'll kill you. Yeah, I was just kidding. 日本は昔はそのもうほぼ 90% 以上女性が料理してたのが、今は女性もするけど男性もかなりするようになってきたんで、なんで僕が始めた頃はまだ女性が料理する率の多かった。で女性は別に包丁に1万円も2万円も使いたくない、ホームセンターの包丁でいい。でもだんだん男性が料理するようになって、いやいい包丁がいいだろう、2万円でもいいだろうってなって、今は高い包丁もすごく売りやすくなった。 That's why your knife is selling so good. Yeah, it's very good. Please do make more. Okay, I will. Less fishing. Less fish, no. No. My audio asked me to tell you that.Less fishing, more dive. No, 啊，你们听到？不行不行。Fishing then make knife. Then that knife will be good. Yeah, but 釣りするからナイフが作れるんです。I understand, I understand. 对，这样子的话，很奇怪，是日本的那个专业的料理人都是男生为主，女生稍微少一点，有这样的状况吗？对不对？啊，そうですそうです。就是连那种家庭料理，很多都还是男生的，洋食馆那种啊。そうですそうです。たまに女性もいるけど、でもやっぱ男性が多いね。台湾比较不一样，台湾小吃店几乎都是阿桑。日本はやっぱり女の人は昔からその働くっていうより家庭が第一番っていう考え方なんで、店を自分で持ったりするとその仕事がメインになるじゃないですか。だからあまり女性がそう自分で仕事を持つ。パートでね働きには行くけど、そう自分で何か事業をするっていうのはすごく少ない。ダメ。ダメ。台湾男生赚的比较少，需要老婆赚钱。啊，そうね。そうね。冰波 YouTuber。因为在他的刀之前，我们很少会看到就是这么细致的这种刀脚这种细部处理。对台湾人来说，这个特色非常吸引台湾人。对，所以我们也想知道说，为什么他当初会想要把这个做成这么的细致？那これはこうケビンはこうやって持ってた包丁ね。僕こうやって持ったりするんだけど、でこれこう持つとやっぱ当たる面が多いんで、ここに角が残ってたら痛いし疲れる。重点是大家都不会这样做啊，只有シバラさん跟コバシさん在做这件事情。哦，可能有一些还有啦，有一些还有，可是很少。そうそうそう。で、それがなぜ、まあこの使ってて痛くなりにくいっていうのも一つなんですけど、
ここに違和感を感じさせたくないんですよ。でそれはなんでかっていうと、それこそケビンが鋼鉄なんだから先使えって僕に言ったけど、この先がこの指の延長線にある感じにしたかったんです。でそれやるにはここにあんまり違和感があるとできないんですね。一体感が生まれないんです。Yeah, that's good. そう。でそういうのを大事にしているのと、あとこの切り付けにしているのはここのデザイン、まあデザインもあるんだけど、デザイン以上にこの角度でバランスを変えれるんですね。でこの角度を寝かせれば寝かせるほどバランスはどんどんこっちに来る。で鈍角にすればするほどバランスはこっちに来る。でできるだけバランスがこの辺に来るように、そうすると持った時にあの違和感がなくなる。それとこの形だと普通のあの牛刀のこういう形よりもこの形の方がパッと持っていた時にこの先があるじゃないですか。この先のここが一発で分かるんですよ。これが丸いとちょっと一瞬分からないんですよ、この先が。なんでこの切り付け方っていうのに僕はしてます。であとこの鋼鉄ってあまり R をつけないんです。ここまっすぐ、まっすぐじゃないけどちょっと、でそれはあの切れ残りを少なくするために。这个是很破坏行情的一件事情，还是大家都觉得麻烦就懒得做，就是用过这个刀之后就很难用那种没有刀角的刀，就很痛苦。使えない。手这边的剪都不见了，摸别的刀会痛。見た目は普通の包丁なんですけど、さっき言われたように一回これ使って他の次買いに行くときに他のを触ると、え、なんか違うなって、あ、やっぱこれだなって思われるような。可是还是没有刀啊。我操，那我就来的。什么？我没有，我今天没有想让他介绍太多刀哎，因为他根本没有刀来，我讲的只是让大家这边流口水而已啊。哎呀，紹介してください。观众会很生气，看完还是很生气，还是没有刀。啊，ごめんなさい。もうちょっと待ってください。这次有在台湾有体验那个钓虾，因为他真的很喜欢钓鱼，然后钓虾跟钓鱼，他觉得目前他觉得哪个比较有趣？うわあ、エビ釣りも面白かったけど、やっぱり魚釣りとか面白いと思う。因为有那个搏斗的过程，是不是？あ、それも全然違う。ただエビは思ってたより面白かった。确定不是因为他钓不到？でめっちゃするから、俺初めてだから。え、でも初めてはラッキー。本当？初めてはラッキー。It's good. Three is good. いや、ケビンと魚を釣って、その魚を美味しく食べるっていう企画したいんだけど。哦，可以啊。那钓鱼要去找他才有办法。台湾很难钓。哦哦，いいいい。でもできたら一緒に作りたいんだけど、それを最後まで調理して食べたい。え、船の？あ、船でもできるけど、あの持って帰ってちゃんとしてもいいし。うん。でも船の上で刺身食べたらめちゃくちゃ美味しいよ。一回台湾で釣るこそ釣りして、あのちゃんと締めてで一緒に食べる。台湾钓鱼？台湾钓不到鱼啊。台湾只能钓虾。本当に？通常都是半夜去。然后第二天中午钓，然后钓两天才回来。嗯，そんな遠くまで行くの？北山岛就快要到沖縄。ええ、本当に？釣れそうだけどな、こんな台湾絶対。あの、時間はイカ。イカでもいいじゃん。イカ釣っても。でもちょっと難しい。難しい？私は five hour, six hour。No. それは本当？ My son have three. おお、すごい、サンのがすごいじゃん。I don't have. え、それボートで？え、ボート。ああ。台湾。好，大家有没有哪边那个适合海钓的地方啦？大家提供一下，我们来帮他找找看。澎湖是不是好一点？なんかそんなんしたけど、でも包丁作れって言って追い返されそうだから、台湾来たら。是要怪到我身上是不是？え、那我不要。我已经很危险了。那因为他每天都在po文啊，所以他po文的时候都没有人在底下回嘛。我コメント、その包丁作れとか、啊，それはない。ない？ないないない。我的观众每天都这样讲，每次说他只要一po钓鱼的，立刻就有人跑出来说，有哎、又在钓鱼了啦，刀子哎，他们都跑来问我奇怪。次からもう包丁作るやつしかあげない。哦、oh, ，fishing 。That's why no knife. Yeah.No. でもあのあれなんて数を作ろうと思ったらもっと作れるんですよ。だけどあのね数を作るとねやっぱ質が落ちるんです。で今の人数だったらもう質を落とさずにやろうと思ったら数がどうしても
なんていうの、限界があるというか。没关系、我已经有两把了。それこそあれじゃない、視聴者に怒られるかもね。不会啦。欸、我拍影片很累好不好。不过他们很体谅我，他们很体谅我。还想问西巴拉桑，他在国外卖这些刀子的时候，有没有遇到什么问题？他觉得就是很困扰，不管推广的就有困难的地方。今は楽やけど、昔困るのはやっぱりみんな知らないから、いいのか悪いのか分かんない。そこを伝えるのが難しかった。は楽。楽。フィッシュ。だから昔だったら、なんで2万円もするの包丁がみたいな。2万円日币吗？今は安い。そうそう、今2万円で安いけど、今だったら例えば9000円、1万円切ったりすると、もうちょい高いのがいいって言われるから。まあ、楽っていうのもあるけど、でもその昔そういうお客さんが多かった、お客さんを選べなかったから、そういうお客さんも対応してたけど、今はもうそういう、なんで高いのとか、なんでなんでって聞く人はもう何て言うの、もうあんまり相手にしない、分かってくれる人とだけやるっていうふうにしてるから。那在不同国家买这把刀、像台湾的话可能大部分都是一般喜欢煮饭的，可是不是职业的。那在其他国家或是在日本的话，这把刀比较多是职业人在用，还是那个一般人？啊，海外もそうですね。プロも使うけど、普通の人もいっぱい買います。嗯，也是一样的状况。日本も？日本も。も。日本。哦，香港ない。香港はど、香港もでも。香港はプロは。行ってる行ってる。お、シェフプロもだし、一般の人も。日本はでも一般の人の方が多いかもしれない。プロはシェフは。貧乏です。でも、做一把刀、这样子的一把刀子、他大概要花多长的时间？ああ、それね、よく聞かれるんですけど、一本で作ることがないから、例えば20本なら20本を一本だけやっていったら4時間じゃいかんかもしれんな。哦，所以他做几把才会去钓一次鱼。I'm just joking。那四時間でもちょっときついな。絵まで入れて目も切るじゃないですか。って言ってたら多分全部完成までって言ったら一日はかからないけど、多分朝9時ぐらいからスタートしたら3時はかかるでしょうね。多分。所以他一天做不了几把哎。哦，所以他开船出去多久可以钓到条鱼？啊，赞赞，不要问，不要问。他最近有没有想要做新的刀款？今包丁、まあ考えてないわけじゃないけど、でも考えてももう作れないから、でもアイディアはある。嗯、很期待。またできたら教えます。好，等一下给他吃个牛肉面，看会不会有感想。釣り行ったら出るんですよ、これ。钓鱼才会有。理由太多。哎、欸，他现在有鲨鱼的刀子吗？それかバラクーダって言って、こうちょっと R になった短いやつあるでしょ、あれでさばきますね。ああ、就有点像那个台湾的大肚鱼刀这样子。哦，我看到他有做那个去鳞的啊。嗯，作った作ったです。嗯，是为了自己要钓鱼自肥用吗？そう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 。逆にちょっとケビンに質問だけど、実際この鋼鉄使ってみて、まあそのこう持った感じもあるけど、使い心地はどうなかな？切ったりとか、そのトータルでこう、今さっきはここが痛くないよって話じゃないですか、じゃなくて切ったりこう、なんで普段普通に使っててどう思う？怎么感想哦？嗯，如果是以假体来说的话，我觉得我会有一点点舍不得用，对，因为它很薄，所以一些比较粗重的工作，如果今天很赶时间的话，我就会有点舍不得用，因为它比较薄，然后我也很不喜欢借人家用。啊，そうなんだ。My baby， 而且因为比较难磨嘛，对，所以那个借新手用就会比较容易钝，就有点困扰。可是会用的人的话，那耐久性很够。嗯。然后以贩卖者的角度，有在卖刀子人的话，我会觉得他稍微有点素，然后就会比较在卖的时候会很难解释说他厉害在哪，除非他切过。Have to use the video、to tell him、what's the difference、でもそんな中でこう、なんで分かってくれる人だけ分かってくれれば、だからその綺麗にして、みんなに分かってもらうにしても、もう作れないから、どうせだったら分かってもらえる人だけ。我其实很理解他为什么这样子啊，对，就是真的要拿来用的人来说，这样子其实比漂亮的还要适合很多。
都可以做个离地之类的。梨島で考えたけど、梨島ね、やめたんですよ。一応今青スーパーあるでしょ、青スーパーがもう終わるんで、終わる、もう手に入んないんで、で次もう一回また作るの、青スーパーでも作れるんだけど、もうちょっとやめて、このクロマックスでやるんで。 Yeah, good. なんでまたちょっといろいろ変わっていくんじゃないかな。那我们今天就很感谢西巴拉桑今天来陪我们一起玩陪我们一起吃东西，然后他也啊，今天先不论他两边都不想得罪的这个心情的。Thank you very much. Thank you, 谢谢。好，大家有什么问题的话，欢迎在底下留言，就建设性一点的好不好？譬如说哪边女生漂亮这些就不要再问了，他不会告诉你，哎，说不定他会。啊，算了，不要好了。喜欢影片的话，欢迎订阅、分享、按赞、抖内。那我们下次再见，拜拜，拜拜，拜拜。